DPRD Banjarmasin berupaya akan mengusulkan dikembalikannya Dinas Sumber Daya Air wan Drainase menjadi salah satu perangkat daerah di pemerintah kota Banjarmasin. Dikarenakan musibah banjir besar nang melanda Banjarmasin kada terlepas dengan berfungsi atau kadanya drainase wan sungai agar tertata wan terkelola dengan baik. Pemirsa, berikut untuk kabar nang selengkapnya. DPRD Banjarmasin berupaya akan mengusulkan dikembalikannya Dinas Sumber Daya Air wan Drainase menjadi salah satu perangkat daerah di pemerintah kota Banjarmasin. Dikarenakan musibah banjir besar nang melanda Banjarmasin kada terlepas dengan berfungsi atau kadanya drainase wan sungai agar tertata wan terkelola dengan baik. Walaupun pemerintah pusat sudah mengatur penanganan masalah SDA wan drainase berada di bawah Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang, namun perlu diajukan peninjauan lantaran harus disesuaikan dengan kultur wan geografis jua kearifan lokal Banjarmasin nang berjuluk Kota Seribu Sungai. Sehingga perlu adanya kebijakan dari pemerintah pusat, demikian dipadahkan Wakil Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Zainal Hakim wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Jumat 22 Januari 2021. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini pun menegaskan akan mengusulkan ke pemerintah pusat untuk pengembalian Dinas SDA wan Drainase karena Banjarmasin memerlukan dinas tersendiri dalam menangani masalah sungai. Yang namanya kota Banjarmasin, kota sungai, sangat diperlukan sekali yang namanya SKPD atau OPD yang khusus berkenaan dengan penanganan air, apakah itu drainasenya maupun sungai besar dan sungai kecil. Kita berharap bahwa ini nanti ada kebijakan khusus berkenaan dengan, ya, bahasanya kearifan lokal kita di Banjarmasin terkait dengan SKPD-nya. Kita berharap nanti kita bersama pemerintah kota juga menyampaikan ke pihak pemerintah pusat berkenaan dengan wabil khusus kondisi kota Banjarmasin yang seperti ini, geografis kota Banjarmasinnya yang dikelilingi oleh sungai dan berada di bawah permukaan laut. Kita berharap ada kebijakan yang bisa memberikan ruang kepada pemerintah kota Banjarmasin agar kiranya Dinas Sumber Daya Air dan Drainase itu bisa ada kembali. Karena ini tentunya masalah air di kota Banjarmasin ini memerlukan penanganan khusus seperti itu. Sementara itu, Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, menyatakan bila keinginan mengembalikan Dinas SDA wan Drainase sudah dikaji sejak tahun 2019 lalu. Namun terkendala dengan PP 18 nang merumpunkan dinas tersebut ke dalam PUPR. Jikapun ingin memecah atau mengembalikan Dinas SDA wan Drainase, maka ujar Ibnu Sina harus seizin dengan Mendagri. Mengembalikan dinas sungai lah, Pak, kalau sudah melihat kejadian itu. Sebetulnya sudah kajian tahun 2019 kita pengen menghidupkan lagi dinas sungai. Tapi memang terkendala dengan PP 6, PP 18 yang merumpunkan kembali ke dalam rumpun PU, dinas PUPR. Kan untuk rumpun PU ini kan kita punya tiga dinas dulu. Iya. Dinas Bina Marga khusus sendiri untuk bidang jalan jembatan. Kemudian Dinas Tata Ruang Tata Bangunan sendiri. Iya. Nah, kemudian dinas PU-nya gabung dengan pemukiman, PU dan pemukiman. Itu Cipta Karya masuk di sana, Tata Ruang masuk di sana. Nah, tiga dinas kemudian PP 18 itu diwajibkan gabung jadi satu. Ya, Pak. Oh, jadi kada kawa lagi tambah anu malah. Itu yang mau kita pecah lagi dan harus izin Mendagri.